on était à Carcassonne. Hein. Ah, ça brûle le dos. Imagine le Mont Saint-Michel. David Copperfield, il a été bon là. Mon amoureux, mon ami, mon tout, mon évidence. Toi seul sais me canaliser, me laisse le temps d'absorber mes émotions parfois un peu trop envahissantes. Ta présence m'a rendu ma confiance égarée. Avec toi, je m'autorise à être juste moi, car ton amour est inconditionnel et c'est tellement rare. Tu as su guérir nombre de mes blessures. Jusqu'à notre dernier souffle, nous serons éperdument amoureux. Cultivons cet amour chaque jour. Nos deux mains ne se lasseront jamais l'une de l'autre. Tu es mon essentiel. Je t'aime. Jessica, mon amour, j'espère continuer à être à la hauteur de tes espérances et te rendre chaque jour plus heureuse. Bien que je ne te le montre pas assez souvent, tu dois savoir qu'il m'est inconcevable d'imaginer ma vie sans toi. Tu es une mère et une femme merveilleuses. Au fur et à mesure que les années passent, mon amour pour toi ne cesse de grandir. Mon cœur bat tous les jours plus fort, car tous les jours je t'aime un peu plus. Reste comme tu es, ne change rien, je t'aime passionnément, à la folie, pour toujours.
Jessica et Bruno ont eu l'excellente idée de nous réunir tous aujourd'hui pour célébrer leur union dans ce cadre exceptionnel, romantique, paradisiaque, qu'est le château Léo. Anaïs, mon amoureuse, c'est d'abord 17 ans d'amitié. Ce sont nos hommes qui nous ont permis de nous rencontrer. Elle est à la fois la sagesse incarnée, mais aussi en quelques secondes, elle peut débrancher son cerveau et devenir complètement folle. C'est pour ça que je t'aime. Morgane, ma sœur de cœur, ma sœur de sang. La vie nous a rapprochés il y a quelques années. Depuis, nous ne sommes plus quittés. Ma seule envie est qu'elle et sa famille se rapprochent un peu plus de nous et du soleil normand. Venez plus souvent vers nous, vous nous manquez tellement souvent. Pimpé, Tibé, entre nous, c'est plus de 30 ans d'amitié indéfectible et irremplaçable. Déjà 3/4 de notre vie passée ensemble. Je suis et je serai toujours là pour vous. Les meilleurs amis sont des trésors rares et mon amitié vous sera éternelle. GS Bruno, merci pour votre accueil au sein de la Maison du Bonheur. Merci pour votre présence et pour votre soutien tout au long des années. Pour l'amour que vous nous portez au quotidien, pour votre générosité et votre bienveillance à n'en plus finir. Je vous aime. Jess, ma sœur, ma seconde maman. Il y a ce lien qui nous unit, ce lien si fort. Tu m'as toujours protégée, Bruno. Merci pour tout ce que tu es. Merci pour tout ce que tu fais. Tu es un beau-frère exceptionnellement en or. Je vous aime. Vous êtes notre famille, nos amis, notre frère et notre sœur. On vous aime vraiment très fort et on vous souhaite que du bonheur. Restez vous-même, ne changez rien, n'essayez pas d'être parfait. La vie est imparfaite, imprévisible et ça rend nos moments si indescriptibles. Aujourd'hui, je suis tellement heureuse d'être à vos côtés pour célébrer votre union. Vous vous êtes trouvés, vous avez construit une histoire magnifique tout en prenant soin l'un de l'autre et en construisant un foyer plein d'amour. On vous souhaite beaucoup d'amour, une vie pleine de bonheur et de joie. On vous aime fort. Vous comptez énormément pour moi, vous resterez toujours dans mon cœur. Ces mots ont la saveur naïve de serments d'enfant, mais ce sont encore ceux qui correspondent le mieux aux sentiments que vous m'inspirez. Et c'est ce qui fait de vous mes meilleurs amis. Mais papa, les moments passés devant la PlayStation avec toi sont mes préférés. Et moi, je raffole de vos câlins et j'aime être ta petite princesse, mon papa. Maman, moi ce que je préfère, ce sont les soirées nawak à manger des légumes et regarder les films blottis dans les bras. Papa, maman, votre gentillesse et votre présence illuminent notre quotidien. On vous aime. Je t'offre cette alliance en symbole de mon amour, de mon respect et de ma fidélité. Je te promets de marcher à tes côtés et de te soutenir dans toutes les épreuves, aujourd'hui, demain et pour le reste de nos vies. Oh.
Les artistes, on va s'y dire.